Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. December ninga zanlei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu PDF Kale chungtel minung pahnih cu sac ralhrang pawl nih an tlaih hna le cangka nan thah hna. Tidim ah kum 17 ngakchia pa pakhat nih nu pakhat a tlaihhrem hnu ah a thah. Dipejin peng Khuruk hna i mipi inn 140 renglo hna cu sac ralhrang pawl nih nihnih chungah an khangh. Mingkaladung peng Shwe khua le Ngui khua karlak ah Muslim mino minung 33 ruak cu hmuh a si. Mohdung khua i sac sangzung ah puahkehnak a chuah in minung pali hliam an pu. Tamu ah nu pakhat dalan na si tiin thah a tonnak kong he pehtlai in NUG nuhrin covo lei Wanci nih hlathlainak kan tuah lai tiah a thanh timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. PDF Kale chungtel minung pahnih cu sac ralhrang pawl nih an tlaih hna le cangka an thah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Kale peng Duwei Chong khuapawng ah sac ralhrang pawl nih nizan December nili zanlei suimilam pakhat hrawng ah lam i a umkalmi mipi pawl hna cu chekhlainak an tuah lio hna ah PDF Kale chungtel minung pahnih hna cu an tlaih hna i an tlaih hna le cangka in an thah hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih cathanh an chuah ning ahcun zumh lomi minung pahnih hna cu cycle pakhat in an ra i chekhlainak kan tuah hna lai tiah kan ti nain cycle an dirter duh lo i an zaam caah kan kah hna hi a si. Mah kan kahmi hna PDF ruak pahnih sinah pistol pakhat zong kan lak tiah an langhter. Mit in hmutu pakhat nih cun mah an thahmi hna hi an zaam ruangah a si hrim lo. An ruak cu salai in an sanh hna i motor chungah an chiah hna tiah a chim. Mah an kah thahmi chungah pakhat hi Kukhuppi a si, Kukhuppi a si tiah theih a si i mah an ruak pawl hi atu tiang an chungkhar nih an, lang, an hmu kho rih lo tiah theih a si. Tidim ah kum 17 ngakchia pa pakhat nih nu pakhat a tlaihhrem hnuah a thah timi tlangtar ka rak chim lai. Chin ramkulh Tidim ah kum 20 tluk nu pakhat cu kum 17 pa pakhat nih a tlaihhrem hnuah a thah tiah theih a si. Chin ramkulh Tidim peng Katel khua ah a ummi kum 20 a simi nu cu a pa he December nihnih zan suimilam 8 hrawngah mei an toh lioah an khuami Man Sian Thang kum 17 nih dawr kalṭi dingin a sawm tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Cu zan ahcun kum 20 a simi nu cu inn ah a ṭin ti lo i December ni thum zinglei ah an khua chak hmun pakhat ah a thilthuam hruk loin a hliamhma he a ruak cu an char tiah theih a si. Kum 20 a simi nu a tlaihhremtu Man Sian Thang cu India Mizoram ah a zaam tiah theih a si. Anih hi Mizoram ah rithaisii hman ruangah thong a tla lengmangmi a si i kum tlinglo a si caah an thlah ṭhanmi a si tiah theih a si. Kum 20 a simi nu a tlaihhremtu i a thattu Man Sian Thang cu Mizoram ramkulh le Chin ramkulh a ummi bu kip nih tlaihpiak dingin Chin mino bu nih nawlnak an tuah tiah theih a si. Dipeyin peng khuruk hna i mipi inn 140 renglo hna cu sac ralhrang pawl nih nihnih chungah an khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Dipeyin peng i a ummi khuruk hna i mipi inn 140 renglo hna cu sac ralhrang pawl nih December nithum ni le nili ni ah mei in an khangh hna tiah tualchungmi nih Yangon khat media an chim. Dipeyin peng nichuahlei i a ummi Ngianghlah khua in inn 58, Kankung khua in inn 33, Namia khua in inn 24, Jince khua in inn 15, Pyobawi khua in inn 28, Masuyin khua in inn nga, inn nga, an zapi in inn za le inn 43 hna cu sac ralhrang pawl nih nihnih chung ah mei in an khangh dih hna tiah Kongkim PDF sinin theih a si. Phungki sianginn, phungki pawl an umnak inn, cozah inn pawl hna zong hrial loin sac ralhrang pawl nih hin an khangh dih hna. Mipi pawl zong mah bantuk in sac ralhrang pawl nih inn pawl mei in an khangh caah inn le lo chuahtak in an zaam dih hna. zeihmanh sualnak a ngei lomi mipi pawl an tuar a fah bantukin hramhram in uknak a latu hna le a ṭangṭimi pawl hna tuar ve hna seh tiah Kawngkin PDF in rianngeitu pakhat nih cun a chim. 2022 November thla chung lawngah sac ralhrang pawl nih mipi inn an khanghmi hi inn 4812 a si i hi chungah hin Sagaing ramṭhen chung hi a tam biknak a si i inn 3,000 le inn 300 le inn 20 a ciam i Makuai ramṭhen chungah hin a pahnihnak a tam cemnak a si i mipi inn inn 1000 le inn 100 le inn 34 a ciam tiah NUG nih an langhter. Mingkaladung peng Shwe khua le Ngui khua karlak ah Muslim mino minung 13 ruak hmuh a si timi tlangtar ka rak chim lai. Yangon ramṭhen Mingkaladung peng Shwe khua le Ngui khua kal i a ummi lampi hmunkhat ah Yakhan ramkulh in a rak i ṭhialmi Muslim mino minung 13 hna i ruak cu hmuh a si tiah tualchungmi nih Yangon Khat media an chim. Tuni December ninga zinglei suimilam 6 hrawngah mah an ruak hi an hmuh hi a si i nizan zan ah khan an rak hlonh cangmi a si tiah zumh a si. Mah an ruak ahhin namte hliamhma le meithal kahnak hliamhma zong zeihmanh hmuh awk a um lo i sang upa pawl nih an chim ning ah Yakhan in Yangon lei an rak kai lio ah oxygen dih in an thih hi a si lai tiah an zumh. Sac ralhrang lei nih ruak 13 kan hmuh hna i mah pawl hi Muslim pawl an si lai tiah kan zumh hna tiah cathanh an chuah. Maudung khua i sac sangzung ah puahkehnak a chuah in minung pali hliam an tuar timi tlangtar ka rak chim lai. Mundam kulh Maudung khua i sac sangzung ah Sangzung pakhat ah tuni December ninga zinglei ah puahkehnak a chuak i catialtu pakhat i tel in minung pali hliam an tuar tiah Maudung Information nih an langhter. Tuni December ninga zinglei sang ah Maudung khua miumah pahnih sangzung ah puahkehnak a chuak i catialtu pakhat i tel in minung pali hliam an pu i minung pahnih an hliamhma fak ngai tiah Maudung Information nih cun a langhter. Hi puahkehnak ruangah aa hliammi pawl hna cu Maudung Seyung le Mawlamyan Seyung hna an kalpi hna tiah tualchungmi nih an chim. Hi puahkehnak kong he pehtlai in hote phu nih dah an tuahmi a si ti zong fiang in theih khawh a si rih lo. Tamu pakhat dalan na si tiin thah a tonnak kong he pehtlai in NUG nuhrin covo lei vuanci nih hlathlainak kan tuah lai tiah a thanh timi tlangtar ka rak chim lai. Tamu ah mipi vengtu ralkap hna nih Tamu Kale Asia lam cungah dalan tiah an lunghrinhmi nu pakhat cu an tukvelhmi kong he pehtlai in hlathlainak kan tuah cuahmah tiah NUG nih NUG in nuhrin covo lei vuanci U Aung Myo Min nih a Facebook cahmai ah a tarlangh tiah theih a si. Nuhrin covo lei vuanci U Aung Myo Min nih cun social media ah a langsar ngaimi Tamu thil kong he pehtlai in hlathlainak kan tuah cuahmah lio a si. Hi thil hi hlathlainak tuah sawhsawh men in a dih dingmi a si lo. A herh ning in hmalak zong kan tuah lai. Ralhrang kan doh lio ahhin kan doh ning le kan thil tuah ning a dik le a hmaan a herh. Kan thil tuah ning kan i palh lo ding a biapi tuk tiah a langhter chih. Nu pakhat an tukvelhnak video file cu a luancia June thla ah a chuakmi a si i cu an thahmi nu cu Tamu Pyusawṭhi hruaitu Panchi i a naunu Daw E Ma Ṭhuing kum 24 a si tiah Zalen nih a langhter. Sac lei in sac lei nih cun thah a tongmi nu hi siangcachim pakhat a si tiah an chim nain Tamu siangcachim pawl nih cun a si lo tiah an langhter ve. Hi kong he pehtlai in December nili ah Tamu le Kale ah duhlonak langhternak an tuah i sac ralhrang lei nih humhimnak an lakpiak hna tiah Chinworld nih a langhter. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, tleng khat ṭhu van va bang khin. tin te tik chun e kan kir ṭhan lai.